choisi, d'après Raymond Queneau. Bien placé, bien choisi. Quelques mots font une poésie. Les mots, il suffit qu'on les aime pour écrire un poème. On ne sait pas toujours ce qu'on dit lorsqu'on est la poésie. Faut ensuite rechercher le thème pour intituler le poème. Mais d'autres fois, on pleure, on rit en écrivant la poésie. Ça a toujours quelque chose d'extrême, un poème. Les mots qui font vivre d'après Paul Éluard. Il y a des mots qui font vivre et ce sont des mots innocents. Le mot chaleur et le mot confiance, amour, justice et le mot liberté. Le mot enfant et le mot gentillesse et certains noms de fleurs et certains noms de fruits. Le mot courage et le mot découvrir, le mot frère et le mot camarade. Et certains noms de pays et de villages et certains noms de femmes et d'amis. Al-Quds vous appelle, musulmans, donnez-vous la main, retrouvez la gloire d'antan. Debout, n'attendez pas demain, le temps fuit, inexorable. Assez de discorde, méfiance, l'ennemi est implacable. Assez de défaitisme et d'indulgence. Debout, en rang serré, par le fer et par la science, par la bravoure et l'audace. Vous vaincrez, car ici est votre terre, mère de la paix. Ici sont vos foyers, pour vous, pour l'humanité et les gages de sécurité. Mais elle a été profanée, meurtrie, trahie, assassinée. Puisse Dieu sur eux abattre sans courroux, ternir leur lendemain et rendre leurs efforts vains. Puisse Dieu nous unir, faire de nous l'étendard et le bouclier. Puisse Dieu soutenir ces soldats pour qui mourir n'est rien, pour qui seul compte la fidélité. Puisse-on nous rendre à Al-Quds sa gloire, son nom et sa liberté. Que la joie d'un tel jour surpasse toute réjouissance, qu'elle brille de tous ses feux comme une couronne sur nos têtes posées. Être uni, d'après Paul Éluard. Être uni, c'est le bout du monde. Le cœur de l'homme s'agrandit, le bout du monde se rapproche. Le cœur des peuples bat plus fort, le cœur des peuples bat la terre, et la moisson sera parfaite. Notre travail est un défi, notre travail est un défi. Jeté au maître, aux frontières. Nous voulons travailler pour nous. Nous prendrons jour malgré la nuit. Nous oublierons nos ennemis. La victoire est éblouissante. La victoire est éblouissante. Nous avons pénétré le feu. Il faut qu'il nous soit la santé. Nous nous levons comme les blés et nous ensemençons l'amour. Le thème maman de Xavier Boniface. Rappelle-toi l'instant où je vis la lumière. Le besoin de t'aimer fut ma première loi. À mon amour, je t'offris la première. Et mes premiers regards ne cherchèrent que toi. Combien de temps tu me vis attendri, me jouer sur ton sein, ma première patrie. Nourrie par toi, sur tes genoux bercés, ton nom fut le premier que prononça ma bouche. La nuit, le jour, dans ta paisible couche, je veillais, sommeillais, en tes bras enlacés. Ma première chanson a célébré ta fête, et pour toi seul alors j'étais poète. Mes vers dureront peu, mais ton nom, tes bienfaits, sont gravés dans mon cœur et vivront à jamais. Oui, le seul sentiment qui n'est point éphémère, c'est l'amour que ressent et qu'inspire une mère, immortelle comme l'âme. Un sentiment si beau ne peut s'éteindre, s'oublier et disparaître. Je t'aimais follement, bien avant que de naître. Je t'aimerai toujours, maman, dans le temps beau. Ami de cœur de Max Alexis. Sans appui, sans parents, et seul en ce monde. Unissons nos forces, nos cœurs et nos destins. Tissons, toi et moi unis, d'authentiques liens. Bâtissons à deux une relation réelle et profonde. Par la confiance, la franchise et la loyauté, que cette fraternité nous soutienne et nous lie. Un ami doit pour son ami le secourir dans la vie. Que nos deux âmes nouées puissent s'entraider. Nous, main dans la main, bravons nos lendemains. Et pour rendre plus doux nos malheurs communs, de deux âmes meurtries, qu'amitié n'en fasse qu'une. Sans être frères de sang, devenons frères de cœur. Partageons nos joies et soucis et nos pires douleurs, et que ces instants partagés deviennent notre fortune. Les enfants de la terre de Jean-Philippe. On ne veut pas la fin du monde, on se rejoint pour faire la ronde. Ce que l'on veut, c'est pouvoir encore s'aimer, pour
pour tous les enfants de la terre. Une chanson qu'en prière et réunir l'amour de l'humanité. Les étoiles brillent dans le ciel, une planète bleue dans l'univers. Des milliards d'années pour être belle et semer la vie sans frontières. On ne veut pas la fin du monde, on se rejoint pour faire la ronde. Ce que l'on veut, c'est pouvoir encore s'aimer pour tous les enfants de la terre. Une chanson qu'en prière et réunir l'amour de l'humanité. Protéger le bleu des océans. Les nuages sont faits pour être blancs. La nature a besoin de nos cœurs pour que les rêves s'écrivent en couleur. On ne veut pas la fin du monde, on se rejoint pour faire la ronde. Ce que l'on veut, c'est pouvoir encore s'aimer pour tous les enfants de la terre. Une chanson qu'en prière et réunir l'amour de l'humanité. Donnant de l'espoir et de l'amitié. Notre histoire, elle doit continuer. On ne veut pas la fin du monde, on se rejoint pour faire la ronde. Ce que l'on veut, c'est pouvoir encore s'aimer pour tous les enfants de la terre. Une chanson qu'en prière et réunir l'amour de l'humanité. On ne veut pas la fin du monde, on se rejoint pour faire la ronde. Ce que l'on veut, c'est pouvoir encore s'aimer pour tous les enfants de la terre. Une chanson qu'en prière et réunir l'amour de l'humanité. Aux arbres, d'après Victor Hugo. Arbre de la forêt, vous connaissez mon âme. Au gré des envieux, la foule loue et blâme. Vous me connaissez, vous? Vous m'avez vu souvent, seul dans vos profondeurs, regardant et rêvant. Vous le savez, la pierre au cou en scarabée, une humble goutte d'eau, de fleur en fleur tombée. Un nuage, un oiseau m'occupe tout un jour. La contemplation m'emplit le corps d'amour. Vous m'avez vu 100 fois dans la vallée obscure, avec ces mots que dit l'esprit à la nature. Questionnez tout bas vos rameaux palpitants, et du même regard poursuivre en même temps. Pensif, le front baissé, l'œil dans l'herbe profonde, l'étude d'anatome et l'étude du monde. Attentif à vos bruits qui parlent tous un peu. Arbre, vous m'avez vu fuir l'homme et chercher Dieu. Feuilles qui tressaillaient à la pointe de branches, ni dans le vent au loin sèment les plumes blanches. Clairière, clairière, va l'envers, désert sombre et doux, vous savez que je suis calme et pur comme vous. Les innocents d'après Victor Hugo. Mais les enfants sont là, le murmure qui sort de ses âmes en fleurs. Est-il compris du sort? L'enfant va devant, lui gaiement, mais la prière quand il rit. Parle-t-elle à quelqu'un en arrière? Le frais chuchotement du douêtre enfantin attendrit-il l'oreille obscure du destin? Oh, que d'ombre, tous deux chantent fragile tête, où flotte la lueur d'on ne sait quelle fête, et que dort un reflet d'un paradis lointain. Les enfants ont des cœurs faits comme le matin, ils ont une innocence étonnée et joyeuse, et pas plus que l'oiseau gazouillant sous lieuse, pas plus que l'astre éclos sur les noirs horizons. Ils ne sont inquiets de ce que nous faisons, ayant pour toute affaire et pour toute aventure l'épanouissement de la grande nature. Ils ne demandent rien à Dieu que son soleil. Ils s'en contentent pourvu qu'un beau rayon vermeil chauffe les petits doigts de leurs mains diaphanes, et que le ciel soit bleu. Celui-là suffit à Jeanne. Liberté, d'après Paul Éluard. Sur mes cahiers décollés, sur mon pupitre les arbres, sur le sable, sur la neige, j'écris ton nom. Sur toutes les pages lues, sur toutes les pages blanches, pierre sang, papier au centre, j'écris ton nom. Sur les images dorées, sur les armes des guerriers, sur la couronne des rois, j'écris ton nom. Sur la jungle et le désert, sur les nids, sur les genêts, sur les côtes de mon enfance, j'écris ton nom. Sur les champs, sur l'horizon, sur les ailes des oiseaux, sur le moulin des ombres, j'écris ton nom. Et par le pouvoir d'un mot, je recommence ma vie. Je suis né pour te connaître, pour te nommer liberté. Mais l'on
Mélancolia de Victor Hugo. Où vont tous ces enfants dont pas un se nourrit? Ces doux êtres pensifs que la fièvre maigrit. Ces filles de 8 ans qu'on voit cheminer seules. Ils s'en vont travailler 15 heures sous des meules. Ils vont de l'aube au soir faire éternellement dans la même prison le même mouvement, accroupis sous les dents d'une machine sombre, monstre hideux qui mâche on ne sait quoi dans l'ombre. Innocent dans un bagne, ange dans un enfer, ils travaillent. Tout est d'airain, tout est de fer, jamais on ne s'arrête et jamais on ne joue. Aussi quelle pâleur, la cendre est sur leurs joues. Où donc s'arrêtera l'homme, d'après Victor Hugo? Où donc s'arrêtera l'homme séditieux? L'espace voit d'un œil par moments soucieux l'empreinte du talent de l'homme dans les nues. Il tient l'extrémité des choses inconnues. Il épouse l'abîme à son argile unie. Le voilà maintenant marcheur de l'infini. Où s'arrêtera-t-il le puissant réfractaire? Jusqu'à quelle distance ira-t-il de la terre? Jusqu'à quelle distance ira-t-il des destins? Ô profondeur, faut-il encore l'appeler l'homme? L'homme est d'abord monté sur la bête de sang, puis sur le chariot que portent les essieux, puis sur la frêle barque au mât ambitieux, puis quand il fallut vaincre l'écueil, la lame, l'onde, l'ouragan, l'homme est monté sur la flamme. À présent les mortels aspirent à l'éternel. Il montait sur la mer, il monte sur le ciel. C'était un bon copain, d'après Robert Desnos. Il avait le cœur sur la main et la cervelle dans la lune. C'était un bon copain. Il avait l'estomac dans les talons et les yeux dans nos yeux. C'était un drôle de copain. Quand il prenait les jambes à son cou, il mettait son nez partout. C'était un charmant copain. Il avait une dent contre Étienne. À la tienne, Étienne, à la tienne, mon vieux. C'était un amour de copain. Il n'avait pas sa langue dans la poche, ni la main dans la poche du voisin. Il ne pleurait jamais dans mon gilet. C'était un copain, c'était un bon copain. Mon doux pays, le Maroc, d'après Jamel Bousleham. Sur le tableau du temps, j'ai écrit ton nom si blanc. Mon beau pays, le Maroc. J'ai lu et j'ai relu les recueils, les docs de ton histoire. Ta fierté, tes victoires, ta paix, ta richesse, ta prospérité, ta noblesse, ta liberté. Sur le tableau du temps, j'ai composé les mots vivifiants de ton paysage, tes océans, de tes coquillages, ton vent, de tes oasis, ton désert, de tes eucalyptus, tes mers. Oh mon doux pays de bien-être, pays de mes ancêtres, des héros, des maîtres, des philosophes, des astronautes, des docteurs, des pilotes. Sur le tableau du temps, sur le chemin des ans, j'ai composé les mots de toutes les couleurs. Je composerai les mots du bonheur. Le laboureur et ses enfants, de Jean de La Fontaine. Travaillez, prenez de la peine, c'est le fond qui manque le moins. Un riche laboureur, sentant sa mort prochaine, fit venir ses enfants, leur parla sans témoin. Gardez-vous, leur dit-il, de vendre l'héritage que nous ont laissé nos parents. Un trésor est caché dedans, je ne sais pas l'endroit, mais un peu de courage vous le fera trouver, vous en viendrez à bout. Remuez votre champ dès qu'on aura fait l'outre. Creusez, fouillez, bêchez, ne laissez nulle place où la main ne passe et repasse. Le père mort, les fils vous retournent le champ. De ça, de là, partout, si bien qu'au bout de l'an, il en rapporta davantage. D'argent point de cachet, mais le père fut sage de leur montrer avant sa mort que le travail est un trésor, que le travail est un trésor. À rentrée de poème, d'après Christine Fayolle. C'est un petit mot, tout propre et tout beau, qui ne veut ni être colle, ni sac sur le dos. Il préfère les flaques d'eau et les feuilles qui volent. Il préfère les étoiles et les bateaux à voile. Pourtant les enfants l'aiment, le petit poème. Alors, tout propre et tout beau, sans sac sur le dos, elle court sur les cahiers des petits écoliers. Sensation, d'après Arthur Rimbaud. Par les soirs bleus d'été, j'irai dans les sentiers, picotés par les blés, fouler leurs menus. Rêveur, j'en sentirai la fraîcheur à mes pieds. Je laisse
laisserai le vent baigner ma tête nue. Je ne parlerai pas, je ne penserai rien, mais l'amour infini me montera dans l'âme. Et j'irai loin, bien loin, comme un bohémien, par la nature, heureux, comme avec une femme. Croire en son rêve, d'après Pablo Ema. J'ai longtemps songé à mon rêve, sans voir l'apogée. J'ai longtemps observé vers l'horizon, s'il se réaliserait un jour. Hélas, rien. Mais aujourd'hui, à force d'y croire, je vis tout en gardant espoir. Je vous dis, croyez en votre rêve, croyez sans l'avoir vu, et il viendra à vous.